¿Que si me gusten les faves? Pero como un cachopu, como un cachopu nun hai nada. El cachopu ye un platu qu'hai que saber facer, ¿eh? Que nun val cualquiera. Yo puedo dicite unos cuantos chigres que son lo meyor. Que salieron na Guía Michelin, ¿eh? Yo voi a tolos certámenes de cachopos. Al de Xixón, al d'Uviéu, al de Madrid. Toi hasta de xuráu popular. Ye que lo mío con los cachopos ye una pasión. El cachopu lo guapo que tien ye que pue rellenase de milenta coses. Que si d'un quesu, que si de xamón, que si de lleche de coco, ye qu'encaxa con too. Que ye un San Jacobu. Cago en mi madre, no me calientes que t'arranco la cabeza, ¿eh?